Dok, apa boleh konsumsi madu pada anak yang sedang batuk pilek? Jawabannya boleh ya, Mams. Karena madu ini sebenarnya dia sebagai imunomodulator juga. Bisa memicu daya tahan tubuh supaya lebih bagus dan bisa sebagai antibakteri alami. Bisa membunuh kuman bakteri secara alami. Tapi catatan untuk madu, terutama pada anak-anak, pastikan usianya sudah di atas setahun minimal. Dan pastikan juga madunya madu murni. Bukan yang isinya cuma gula atau pemanis, yang itu nanti justru bikin batuknya lebih parah. Bahkan sudah ada penelitiannya juga ya, membandingkan orang yang lagi batuk pilek diberikan madu dan juga enggak. Ternyata lebih efektif meredakan gejala batuk pileknya.